Рушьбеи, уара ҳазшаз иҟынтәи адырра умоуп, аҵаҳәа умоуп, ажәлар ирԥеиԥшу удыруеит. Ацәалашәара ауаа реиҳа исымоу сыздыруам, аха зны-зынла схәыцлоит. Иаҳҳәап, ани сашьцәа ирҳәо, ашәа илҳәо Гәымԥҳа, аҩра сгәазырԥхеи, ҳаибашьра 25 шықәса шагыз. Иара Аԥсаршьхагьы аҩра сгәазырԥхеи ҳәа. Исымаҵәҟьан цәалашәарақәак. Уимоу, анцәа ибоит, Афон аҷкәынцәа знапы акы аныз, акры акыз, ԥарак, ҟәрышьқәак знапы иакыз, ирасҳәон, абџьар маӡала иаахәаны ишәымаз, аибашьра ду ҳзыԥшуп ҳәа. Џьоукы схагахазшәа исыхәаԥшуан, уи акыр бжьан. Уи ҟалашьа амаӡам рҳәон ҽа џьоукы. Ада ԥсыхәа амаӡам сҳәон. Цәалашәарақәа сыман сашьеиҳаб данҭахоз. Уи ашаҳаҭцәа амоуп. Цәалашәарақәа сыман сашьеиҵбы данҭахоз, абри ҳзыдтәалоу ақәчага ишәахәҷа аакны данцоз, сыҩуа сышишьҭаз. Цәалашәара цәалашәароуп, аха иузнымкыло ҳәагьы акы ауп. Иҟаларан иҟоу ҟамлар ҟалом, иҟамлогьы ҟаҵашьа амаӡам. Иахьа ҳабаҟаз, ҳабааи? Ииашаҵәҟьаны иуҳәозар, ҳара ҳмилаҭ ирылдыршаз абри аибашьра ду аҿы аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҳәынҭқарк иаламшаӡеит. Анцәа иџьшьаны ҳаԥхьа дгылан аԥыза. Уи уажә иахьа зегь фырхацәоуп, ажәҩан еилгеит, егьит. Иқәгыланы ицәажәоит. Аибашьра ианалага Ибымборатәи аеропорт иҭҟьаны ицаны, Владислав зтелефон изымԥшаауазгьы даҳдыруа. Аха усҟан, шәара шәазхәыц, абри зынгьы исҳәахьеит, еиҭасҳәоит, ҳара иҳамамызт ҳәынҭқар заҵәык зыжәҩа ҳаҵазкуаз, иҳадгылоз, бџьарк ҳазҭоз. Ҳажәлар мшәаӡакәа рԥыза игәра ганы игылеит. Адунеи ҳаршанхеит. Изакәытә милаҭуи абри аҳәынҭқар дуӡӡа иаиааиз, Қырҭтәыла дуӡӡа иаиааиз ҳәа. Анаҩс аҳәынҭқарқәа рхы кыдырҵеит. Аибашьраҿы ииааит. Аха аиааира ашьҭахь аҳәынҭқарра рзыҟаҵару, ирзыҟамҵару ҳәа. Иахьа ҳахьааиз имҩаԥысуа ахҭысқәа шԥоубои? Еидыскылоит иацтәи амши иахьатәи амши. Ахрақәа еидкыланы уанрыхәаԥшлак ауп досу заҟароу анубо. Изаҳӡарызеи? Иацтәи амш ҳара акы алҳгеит акәым, зегь ҳамхны иагон. Иацтәи амш азы ахцәыӡра иаҿын ҳсуверенитет. Уи мрагыларахьала сара иџьасшьоит, иахьа игыланы абри апроект иаԥхьацгьы иамыԥхьацгьы иахьалацәажәо. Шәааи, иаҳгәалаҳаршәап иацтәи амшқәа. Иргәалашәарц азыҳәаны иахьа иқәгыланы аҳәҳәара иалагаз. Иацтәи амш азы акәӡами? Абри исҳәахьеит, аха измаҳац азы еиҭасҳәоит. 250 нызқьҩык ақырҭқәа анынхоз цҳак ҳазхон. Иацтәи амш азы акәӡами ҳара убри ҳазмырхакәа даҽа хәыџьара ацарҭақәа анаҳҭоз? Ҳазшьоз, уаҳа шәаҳшьӡом ҳәа зымҳәац, знапы аҵазымҩыц рахь. Уи иарбгозу, иамырбгозу ҳсуверенитет? Еиланагозу, еиланамгозу ҳконституциа апаспортқәа рыҭараан? Шәааи ҳгәалаҳаршәап апарламент аҿы апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ дықәыргыланы инизҵаауаз, закәанла иаԥҵазма абарҭ акомиссиақәа ҳәа, апаспортқәа рызҭоз, ихы ларҟәны дгылан ҿымҭӡакәа. Уи иаанагоз мамоу ҳәа акәын, ус ауми? Рыбжьы зҳмаҳаи, абыржә ҳсуверенитет иахӡыӡаауашәа ацәажәара иаҿу џьоукы? Рыбжьы зҳмаҳази убысҟан Қырҭтәылантә ада шәзыхәшәтәуагьы ыҟаӡам ҳәа ҳаҷкәынцәа идҳәаланы ианцоз ирзымдырӡози ихнеиуаз Қырҭтәыла апаспортқәа зырҭоз аԥсуаа шыҟаз? Уи иаанагозеи, ҳсуверенитет еиланагозу, еиланамгозу? Ирзымдырӡози убра ихнеиуаз ацәгьаҳәацәа, вербовка ззыруаз ауаа шыҟаз? Аӡәыр ибжьы ҳаҳауазма? Ҳара Кавказ нхыҵынтә иааз аӡәгьы ажәҩан даанамышьҭӡеит, уи бзианы иаҳдыруазароуп. Аус дуӡӡа ҟаҵан аибашьра ҟалаанӡа убарҭ абрахь ихынҳәырц азы, ҳара шьала-дала иаҳтәу ауаа. Убрахь амҩа ҟаҵатәуп ҳәа азҵаара анықәгыла, усҟантәи ҳхада мап анацәикуаз, иҟоуҵо закәи ҳәа аӡәыр иҳәама? Са срызҵаар сҭахуп, иаанагозеи Гала апаспортқәа заҳҭо иаҳа иаҳзеиӷьуп, ҽакала аԥсуа бызшәала иуҳәозар, Ҭырқәтәылаа раасҭа ҳәа иҟаз ацәажәара. Ҭырқәтәыла ҳахьхыӡлаз, ҳахьаныӡӡааз, рыҷкәынцәа ааны ара ҭоуба уны иҭахон. Аӡәыр акриҳәама, ақәҿырҭма, абри закәи ҳәа? Абри исҳәахьоу еиҭасҳәоит, аха ауаа ирдырыр сҭахуп измаҳац рзыҳәаны. Иаанагозеи аԥсуа хсаала, Аԥсны ахсаала, аԥсуа ҭыԥхьыӡқәа нҵаны, ишьақәыргыланы, ианҵаны акәым, иҭрыжьыз аҭыԥан ҿыц Бериа ихаантәи ахьыӡқәа ахҭынҵаны хсаала анҭрыжьуаз, ақәҿырҭма иахьа иҳәҳәо ауаа? Зҿырымҭуази ҳобиектқәа зегьы еихыҵәҵәаны инырҭиуаз, Ира Агырԥҳа лхаҭа уа дантәаз, баша депутатӡамызт уи. Баша депутатӡамызт. Апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Лыбжьы баҳаҳаи? Иахьатәи аиҳабыра аҟәарҵҵәҟьа хымчыбжьа хуртәалароуп акәтаӷь хнаҳарц азыҳәан. Макьана имнеиӡац. Иҟалаҵәҟьаз убри ауп иаартны. Икәаԥӡа Ирагьы илбоит, Анрикгьы ибоит, егьырҭгьы ирбоит, ҳара ҳаҷкәынцәа иҟарҵаз апроект ҳсуверенитет ишаԥырхагам, ҳконституциа шеиланамго, ҳбызшәа ҳҵозар ишаҳԥырхагам, ҳажәлар ааҳгозар ишаԥырхагам, икәаԥӡа ирбоит, аха ара иҟалаз ҽакуп. Ирцәыӡт амаҵурақәа. Амаҵура ануҳәа, иахьа аҭыԥқәа аҷкәынцәа ҿыцқәа рхадыргылеит, Гәдоуҭа араионгьы ахада ҿыц дшәырҭеит. Уара ушԥарыхәаԥшуа убарҭ, иудыруама аҷкәынцәа аус руп ҳәа ушԥарыхәаԥшуеи? Сара Гәдоуҭа иҟарҵаз дыздыруеит, ихаҭыԥуаҩс иҟарҵазгьы дыздыруеит. Даара зыгәра зго ҷкәынцәоуп. Ицқьоу ҷкәынцәоуп, ицқьоу. Ҳара иаҳзымхо ацқьара, иахьа ҳаилазыргьежьуа зегьы аҟьашьроуп, аӷьычроуп. Даара ицқьоу ҷкәынцәоуп. Гагра иҟарҵаз иӡбахә бзианы исаҳауеит. Аслан дыздыруеит Бараҭелиа ибзианы, ара Адгәыр дыздыруеит. Ауаҩы ицәихыхра мариоуп, иахьа усгьы жьык зқәу, цәак зхоу ԥсуа днымхаӡеит. Аџьармыкьаҿы игылоу уҭахума? Аԥсраҿы игылоу дуҭахума? Ауҳәан-сҳәанқәа рыларҵоит. Ирдыруагьы ирзымдыруагьы ианақәымшәалак, ани ирҳәоз ианақәымшәалак, нас иааҳәны даҽа версиак, аха убырҭ рылазҵо дыҟоуп. Саб сызҵаауазар, убарҭ ауҳәан-сҳәанҳәацәаҩгьы абас иаалганы аштраф рықәҵатәуп. Ма 10, ма 15 мшы иҭактәуп. Иа, ари ҳаҵнашәааит. Иа, игыланы иалацәажәоит иамыԥхьац. Игыланы ицәажәоит ҩ-џьмак ртәы ҩ-лаха реилыхшьа ззымдыруа. Игыланы ицәажәоит аибашьраан иабрагьны ицаз. Игыланы ицәажәоит уи аԥхьаҟа адунеихаан ҳажәлар ахьгылаз имнеиуаз ауаа, игыланы ицәажәоит Кавказ инцатәыз, капеик ала зымԥсуаз, имцуаз ауаа. Дгыланы дцәажәоит иахьа, аибашьра ашьҭахь, убырҭ ибҳәаз рцәа рхихуеит аибашьра ашьҭахь аблок нзмыжьыз, аҩнхыб нзмыжьыз, ана изкыз, ара изкыз, аҩнқәа аазхәаз, аусурҭа ҟазҵаз, абрахь иусурҭаҿы 20-ҩык аус ахыруа, ԥсуак аус имуӡо. Арахь, абри Мадина Владислав-иԥҳа Арӡынԥҳа Москва аус ахылуа лфирмаҿы ԥсуамзар аӡәгьы аус луӡом. Аԥсуаа еидкыланы аус лыруеит. Егьырҭ цәажәоит абри русурҭа ҿыцәҟа аԥсуак днаганы имыцхрааӡац, инвалидк имыцхрааит. Шәҟәыҩҩҿык ишәҟәы ҭырмыжьит. Сахьаҭыхҩык имыцхрааит. Чмазаҩык абааԥсы ҳәа идымгылеит. Ирбалак зегьы аҭаҳәҳәара иаҿуп, абанҭ рцәа рхҳәара иаҿуп, алхрақәа аныҟалалак, инеины аштабқәа рҿы итәоит. Аштабқәа рҿы итәоит, избан акәзар, ирымоу рыцҭар ҳәа ишәоит, ирзымгац ргар ҳәа ишәоит. Аха аҷкәынцәа ус изыҟалаӡом, зегь неиҟраны, зегь неиԥшны, абанҭ иалԥхқәаз рзоуп изысҳәауа, изыҟалаӡом. Аӡәы ихьынӡықәнаго дҳаракызар ҟалоит, аӡә хәыҷык длаҟәызар ҟалоит, аха ауаҩы, иаҳҳәап, ачараҿ утәоуп. Аӡәы тамадас далухит. Абри тамадас иалухыз иаразнак ахәыцра далагоит, Ина. Иарбан аԥхьанаҳәаҿас ишьҭысхша? Исҳәари? Анаҩс аԥшәмацәа сышԥарахцәажәари? Аусура далагоит, ихы аусура иалаиргоит. Мамзар думныҳәар, егьырҭ зегьы дреиԥшуп. Дԥушәароуп ауаҩы. Мап, сара агәра ганы сыҟоуп, иахьатәи ҳаиҳабыра аус ззымуз, егьырҭ реиԥш 10 шықәсала иқәыртәаны ишырмыхәаԥшуа, убри агәра ганы сыҟоуп. Убри иаԥсахуа ҳаԥхьаҟа даара ирацәоуп. Ишәгәалашәаршә, Владислав ус акәӡамызт, шаҟантә кабинет министр иԥсаххьазеи акоррупциа ҟамларц азыҳәан. Акоррупциа ҟазҵаз иахьырымԥсахыз, иахьеишьцылаз, иахьеилаԥаз, иахьеилибакааз, ацарҭақәа, аарҭақәа зегьы иахьеилыркааз убри ауп иҟазҵаз. Иахьа, иаҳҳәап, аминистрцәа ркабинет аҿы акоррупциа ԥҽуп. Шамахамзар, акоррупциа иалахәыз аӡәгьы днармыжьӡеит. Анцәа иџьшьоуп. Шамахамзар, уажәшьҭа ҵаҟагьы иҵегь араионқәа ирхагылаз уагь игәарҭароуп. Игәарымҭар даргьы зтәаӡом. Акоррупциа ԥҽуп. Шьҭа анхаҩы ишԥаицхраатәу, деиқәзырхозеи анхаҩы? Раԥхьа иргыланы иҟаҵаз агха басҳәоит убри ақыҭаҿгьы. Абарҭ атракторқәа анаарга, агәақьҳәа анапеинҟьарахь рхы дырхеит, ҳаиҳабыра усгьы аҽхәара акәын, ажәлар ржьара акәын. Тракторқәа ааргеит, ааҳгеит аныкьара ҳәа. Ус ажәлар урацәажәар ҟалаӡомызт, ажәлар шәхаҵкы. Аԥсны адгьыл џьара икнаҳауп, џьара икаршәроуп, џьара аарҩара наалон, џьара аӡыс-аамҭа аҭахуп, шәыцәқәагь ыҟаз, шәуардынқәагь ыҟаз, ҳаргьы тракторқәак ааҳгеит, иахьынӡаҳалшо ҳшәыцхраалоит. Абри ажәа рмаҳаӡеит, абни иақәгәыӷит, атракторқәа ирықәдыргәыӷит акы. Ҩба, ишәгәалашәыршәи фруктовая кампаниа зыҟаз? Телехәаԥшрала иқәгыланы иҳәҳәо, шәмандарина ҳгоит, шәфеихәа ҳгоит, қьафуроуп, анак дыргылт, арак дыргылт, арак дыргылт. Анхаҩы абраҟагьы джьан. Анхаҩы амцхә атрактор дақәгылан, са издыруеит, анхамҩа, анхагацәқәа змаз ауаа изҭиқәаз. Аӷьараҳа инхоз изҭиқәаз. Уажәшьҭа абыржәы исгәаԥхоит, аныҟәара иалагеит аҷкәынцәа, маҵура уажәы Адгәыр Какоба зны ара дыҟоуп, зны ҩахьхьи дыҟоуп, зны Мықә дыҟан, егьи. Ақыҭанхамҩаҿы иҟоугьы, араион ақыҭанхамҩа иахагылоугьы, сыздыруам, аҿыц дахадыргыло, еиӷьзар ҟалап аҿыц дахадыргылар. Избанзар, амцхә, ауаҩы амцхә данынхалак, дбажәхоит. Абарҭ ақыҭауаа рҿы инеироуп. Раԥхьа ами ҳкультура зегьы ирыцкыз, шәгәалашәыршәеи, Урыстәыла амлакра аныҟаз Аԥсны иааны крырфон, рхы иқәдырхон. Избанзар, иҟан ҳаџьқәреи, иҟан ҳҟәыд, иҟан ҳкәац, иҟан ҳашә, ҳахш. Абри ҳаџьқәреила ҿыц ҳалагароуп. Ҳцақәа ҭыԥшшо иалагеит. Нас абри анхаҩ иҟаиҵо ааиҵганы, уи исгәаԥхеит, ҳԥыза-министр иқәгылара, иааиҵганы агара, алҵшәа ибо даналагалак анхаҩы. Иахьа имандарина ирҳәазо иманы амҩа дықәуп. Ифеихәа рҳәазо амҩа дықәуп. Ааигәа, 27 рзы, абри ҳазну амза 27 рзы, Лахьхьи аҳәааҿы ауаа ҩыџьа ирылагьежьуа ирылалеит. Даҽа ҩ-сааҭк, х-сааҭк рышьҭахь аҳәаа дыркуеит, Ҳаџьымба инапы анимҵаӡацт азы аурысқәа гәааны аҳәаа дыркуеит ҳәа. Анхацәа рыцҳақәа ҩ-сааҭк, х-сааҭк рыла, егьырҭ хазы ауаа араҟа иԥшны иҟоуп, арҭ рылоуп. Агәра ргеит, агәра рган, малаҳа ирырҭеит. Ус акәымкәа, ирыҵганы агара. Анхаҩы сара иахьаҟара дхылаԥшыданы, ауаҩы дизхьамԥшуа даԥсыуоуп. Аԥсуа қыҭа дааӡеит, иуацәа ыҟоуп, иҭынхацәа ыҟоуп, иҩызцәа ыҟоуп, деилаҳкаароуп, ачараҿгьы днеироуп, аԥсраҿгьы днеироуп, аԥсхәраҿгьы днеироуп. Уи инаԥынҵаны акы изҭо, ихәыҷқәа школ ахь ицома, уа ишәазар акәзар, ичмазаҩцәахар, уа ишәозар акәзар, ауалафахә ду имоуазар, акгьы изыҭнымхозар, ишәыр, иқәыр, дрыцҳаӡами? Сара ауха абри смоҭацәа амла ишако сыцәазшәа, уажәы-уажәы абри сыбла ихгылан, абра Блабырхәа аҷкәын. 3000 мааҭ аԥара иоуеит, атуннель ихьчоит, фҩык ахәыҷқәа имоуп. Абарҭ ирызхәыцхьоушь, абарҭ иааҟәымҵӡакәа аӷьычра иаҿу ауаа? Абас иҟоу ауаа ирызхәыц, абри анхаҩы иоуп. Анхаҩы абри аҟынӡа даннеи, нас ҳазлацәажәо закәи? Уа ҳбызшәа ныҟәыжәга ҳҳәеит, уа ҳқьабз ныҟәыжәга ҳҳәеит, уа ҳахшара рацәаны шәара ишәааӡароуп ҳҳәеит. Арахь акы изҭо акы имаӡамкәа дықәҳархеит. Ахәырмақәа тоннала ирыҵганы иргалароуп. Агәаҳәара рырҭароуп анхара, адгьыл ԥыхьа бзиа ишырбоз бзиа ирбо иҟарҵароуп. Амаҵ анаурслак ашәыр шҿало еиԥш, абра сгәылара агәахаа. Аҷкәынцәа ҩыџьа рҽеидкыланы сынтәа тоннала иҟарҵеит анашагьы, апомидоргьы, егьырзыҭнымхӡеит. Избан? Избанзар, аныстәи иааргоит икылҳәаны, арыстәи иааргоит икылҳәаны, ари бзиагәышьоуп, ахагьы иаҳа иԥшӡоуп, ахә иаҳа имаҷуп. Абарҭқәа зегьы ирызхәыцтәуп анхаҩы, нас арахә, ашәахә. Рушьбеи, уара ушԥахәаԥшуеи Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьарҵараны иҟоу аиқәышаҳаҭра апроект? Аҳәынҭқар ажәлар ириҭеит, шәахәаԥш ҳәа. Раԥхьа иргыланы иҭабуп аҳәынҭқар ажәлар иахьриҭаз. Ианбыкәыз ҳара еиқәшаҳаҭрак анаҳбахьаз? Издыруадаз абри еихамҩа иҳазнураны иҟаз, ажәлар ирарҳәама, 3 миллиардк аԥара ҳақәуп иахьа. Уи аӡмахә зырымҳәо сыздыруам, иахьи зегьы здыруам ажәқәа. Нахь иԥшшо, наҟ иҳахо, Урыстәылада ԥсыхәа шҳамам ҳаргьы ҳдыруеит ҳа. Урыстәыла иҳазнуз ибзиаӡаны иҳазнухьоу убри изҳәо раҵкыс ҳаргьы иаҳдыруеит, амҳаџьырра ашықәсқәа аныҟаз. Аха иара убри амҳаџьырра ашықәсқәангьы иара амҳаџьырра аҟалара иацхрааз ачынқәеи амаҵурақәеи ирышьҭаз аԥсынтәқәеи роуп ажәлар рылаҵаны ҳажәлар зырҩашьоз, иацхрааит. Иҟан убас ахҭыс, Кониар ашҭаҿы дықәгылан данцәажәоз, урысшәала иара акы иҳәон, ажәлар даҽакала еилыркаан, изеилибамкаакәа аидыслара аныҟалаз. Амҳаџьырра 47 шықәса аахтәы аибашьра иаҿын, аригьы ацхрааит. Акы, ари уахь ада ԥсыхәа ҳамаӡам анаҳҳәалак, ииҳәаз жәбо рҳәоит. Арахь, абри алашара ахәаан ишыҟарҵаз еиԥш, алашара ахәаан арҭ зҿу жәбо, нас атариф ларҟәтәуп ҳәа ҳмеизази, арҭ зҿу жәбо, зҿу жәбо, иладырҟәит алашара ахә, иныладырҟә, ани изҳәоз иааҳәны уи ашәара иалагеит. Уи зыршәо, аиҳабыра иҟарҵаз атариф рымшәо. Иахьа сара стәала, ихы даарак еиқәшәаӡам, даҽа ҳәынҭқаррак ҳажәҩахыр здаҳҵо ҳамоуп ҳәа иҳәар. Иҳамаӡам иахьа даҽа ҳәынҭқаррак Урыстәылада ҳажәҩахыр здаҳҵо. Уи иахьа ажәҩан еилгоуп. Анцәа иҿы ҳноумган, агәгәаҳәа иҳаларыжьуа ҳалагар, усҟан ари иахьа ашәа зҳәогьы ҽакала ашәа рҳәар ҟалап. Ҳәарада, ҳсуверенитет хымԥада ихьчазароуп. Хымԥада. Аконституциа иақәшәозароуп. Сара иаха сыззыӡырҩуаз апунктқәа, аха рыцҳарас иҟалаз апунктқәа рахь ҳхьаԥшып ҳәа уахь ихьадырԥшуеит ҳәа иалагон, дара даҽаџьара иаханы иргон. Избанзар, ара ирҳәогь рымаӡамызт, ауаа ржьара акәын изызкыз. Акәымзар, аиқәшаҳаҭра, уа адунеи аҿы иҟоу зегьы, аҳәынҭқарқәа рыбжьара иҟоу зегьы, ҳара мап аацәкны, ҳара ауалафахәы зышәымшәо ҳәа азҵаара ықәдыргылоит. Сара азҵаара дара ирысҭоит, са саҟара шәара ишәҭахӡами ауалафахәқәа, ҳара ҳԥара ҳажәлар ироур шәҭахӡами? Иҟазымҵада? Абри ҳуалафахәқәа ҳажәлар ироуа иҟазымҵада? Егьи атәанчахәқәа иацло иҟазымҵада? 10 шықәса дуӡӡа 30 миллиард аԥара рзааит, усурҭак ҟарҵама џьаракыр? Изымҳәҳәази иаҳҳәап, Ешыратәи ачашыла лагарҭа ашә анадыркуаз, инырҭиуаз, 100-ҩык ауаа ныҟәнагон. Изымҳәҳәази табачка ашә анадыркуаз, шаҟаҩ ауаа ныҟәнагодаз? Егьи газовая аппаратура ашә анадыркуаз, иаадырти усурҭа ҭыԥс абриаҟара иааз амиллиардқәа рҟны? Иахьа ишәымҳәази, аԥара ҳара ҳауп дара ирызҵааша, ани ициааиз ракәӡам. Ҳара Урыстәыла ҳажәҩахыргьы адҳҵароуп, уаҵәы ишыҟало ҳаздырӡом, уаҵәы уа президентс иааиуагьы дҳаздырӡом. Уи аҟнытә, уи адагьы ҳара цхыраара дуӡӡа иара Урыстәылагьы иаҳҭеит аибашьраан. Ҳмиааизҭгьы ҽакала иҟалон. Уи даргьы ибзианы ирдыруеит, иахьа ихагылоу ибзианы ирдыруеит, убри ауп ҳагьзызхарҵаз. Иахьатәи ҳар ушԥарыхәаԥшуа? Ҳар Урыстәылатәи ар рымчра аҟынӡа рымч хагаланы, ртехника, егьырҭ ирымоу аҩыза ҳара ҳар ироуа, уи ҳара ҳхала ҳзыҟаҵаӡом, патронк ҳзыҟаҵаӡом, дара ҳацхраароуп. Убыс иҟаҵатәуп. Избанда уаҵәы ашьҭахь ҳара еснагь ҽнактәи амш азоуп ҳазхәыцуа. Ҳакәша-мыкәша ҳнаԥшаа, ани уи ануҳәалак уамашәа ирбоит. Агьагӡам, НАТО ана иааины итәахьеит. Америка зҿу уаабоит. Иран иааҟәымҵӡакәа ақәмақарра иаҿуп. Иран иақәло иалагар, хымԥада абаза абра иаҳәоит, ақырҭқәа рҿы иаҳәо. Арҭ гәырӷьаҵәа ирырҭоит. Ина убысҟан апровокациа ҳзыҟарҵар ҟалоит абанҭ галаагьы рыла, ҳа ҳтәқәагьы нацырхрааны. Убысҟан инызкылоит, аҩбатәи аибашьра ҳазҳхгап шәгәыхәо? Иҳалшап шәгәыхәо аиааира? Инынҵәалак ҳажәлар, са исҭахӡам сыԥсадгьыл. Рушьби, угәы ԥумжәан. Угәы ԥумжәан, уара угәанала, иахьа ҳара ҳаиқәзырхо иарбану раԥхьаӡа иргыланы? Аидгылара, аизхәыцра. Ари дара зызхәыцуа акәӡам ҳаиқәзырхо, аҭыԥқәа изышьҭоу ракәӡам, ирыцәцаз акәӡам ҳаиқәзырхо, изышьҭоу аԥара акәӡам ҳаиқәзырхо, ирзымхо. Цәҟьарак, кырынтә исҳәахьеит, цәҟьарак ҳазкыӡӡароуп. Цәҟьарак. Абра хышәшьапы амандарина сымоуп, Инна. Афеихәа сымоуп, арахә сымоуп, аџьқәреи лаҳҵоит, егьи. Сара сԥенџьырқәа сзыԥсахӡом, сыхәшә сзаахәаӡом, са схы сахашшаауан акәӡам, са схы ныҟәызгон. Бара ақалақь аҿы дынхоит, ихарззала ҩн дуӡӡала ргылон. Излылхи? Илоуеи уалафахәы? Илоуеи? Ирарҳәааит ателехәаԥшраҩ иҭатәаны, абас изырбеи, зегьы ҳажәларгьы убас имеихыр сҭахуп сара. Абри еилыркаароуп. Асоциалтә еиҟарамра абри ауп аҳәынҭқар еиҟәызшәо. Сара даара сгәыӷуеит, иахьатәи ҳаиҳабыра иацтәи ракәӡам, ахы злоу ахы илхтәуп, зхьаа зызхымго ихьаа дагароуп ҳәа. Аҳәынҭқар ҟауҵар уҭахызар, досу ихәҭоу дақәшәароуп, досу ихәҭоу дыргылатәуп. Абри ҟамлакәа, нас ажәлар еилыркаауа иалагоит. Абыржәы абарҭ ицәырҵуа иалагақәаз са исмаҳауеи, ана миллионқәа, ара миллионқәагьы ицәырҵуа иалагаз, уора, уора, уора рҳәо иалагеит ажәлар. Рхы еилазгоӡо иаҳарак убри иоуп. Сара аԥыхьа еиқәсыԥхьаӡоз абри Қырҭтәыла аганахьала аброуп ашәарҭа дуӡӡа ахьызбо сара. Ҳҳәынҭқарра ҳцәыӡра ахьызбо, ахьҳцәыӡуа убри аганахьалоуп. Убри иаҿуп Қырҭтәыла, Қырҭтәылаагьы адоговор шәнапы аҵажәыр ҟалаӡом ҳәа иқәгылоуп. Ишәмаҳахьеи? Нас рҭаацәагьы ирҳәо уи ауп. Ателехәаԥшраҿы ҳара 10 шықәса дуӡӡа уахь ҳнарышьҭӡомызт. Иахьа уԥсы злаҭоузеи? Иарбан жәеинраалоу? Иахьа сыԥсы злаҭагәышьои? Маҷ-маҷ сыԥсы ҭоуп макьана. Аҩра абри аҵыхәтәантәи апоема Семра, убри анцәа сиҳәаны салаган егьсиҭеит, уи нахыс аҩра зынӡак исылымшо сҟалеит. Амала сышәҟәык ҭыҵуазар ҳауп, снаргәыҵаҳа, даҽакы аҟара сымоуп. Иара абри Семра ахаҭа хаз шәҟәны иҭыҵыр цәгьа избом. Нас уи спонсорк дысзыԥшаарагьы, Баҭал Џьапуа даҿызар ҳауп силлиустрациагьы. Уи абас сахьныҟәо исыҵаԥҵәҵәан икаԥсоит ацәаҳәақәа. Рыбжьы саҳауеит, ирыцҳасшьоит. Исзынҵом. Ас акы сыхәнажәоит ҳәа сыҟамызт, сгәыԥжәарақәа рацәахо иалагеит. Зегь сзеиқәылт, зегь сгәы иасуеит. Аҷынҷа аԥха сыԥҟоуп ҳәа ианыҳәҳәо, ажәлар ирыхәошәа аныҟанаҵо, иԥсеиқәырхагоушәа аныҟанаҵо, ижьаны инҭанархо, абри са сзы даара ихьанҭоуп, даара ирыцҳароуп. Игәхьаазгоит ацқьара, ацқьара гәхьаазгоит. Абыржәы убри ашьҭыбжь саҳауеит, ацқьара ашьҭыбжь саҳауеит. Ауаа цқьақәа хәыҷык ицәырҵуа иалагеит, убарҭ рылоуп сыԥсы злаҭоу. Убарҭ рыгәра гара ансцәыӡ, аҽны сыԥсуеит. Избанзар, убриаҟара исызхаӡом.